Mae'r awyrgylch wedi dechrau'n arbennig o dda yn y cylch ceffylau ar ddornod cynta. Y ffair Sioe fan hyn, ni nawr yn mynd fan hyn. Ar gyfer y pwch wir. Ar gyfer y Pencampwriaeth. Yr adran a ma' 'na safon di bod yn yr adran yma yn dos, fel ni'n gweld tu ôl I ni. Bob blwyddyn mae'r adran yma yn boblogaeth. Chi'n gweld y nifer y rhai sy'n cystadlu a'r dorf sydd yma. Byddwch chi'n dweud, yr ansawdd sydd wedi bod trwy dosbarthiadau yn rhagorol. Felly atgoffa ni eto nawr pwy sydd wedi cael ei galw nôl I fynd yn erbyn I gilydd I gystadlu. Wel, wrth gwrs, mae'r cyntaf a'r ail yn y dosbarthiadau I gyd yn deilwng I gystadlu, ond ddim pob un sydd wedi dod nôl, ond dyma ni yr eboles oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu. Den berchnogaeth Thomas Jones, wrth gwrs, ac dyna oedd Menai Monalis, ac dyma ni Thomas Jones gyda Ffraeli Rosyn Hedd yn enillydd o dosbarth i'r ebolesu. A braf gweld pawb yn dod nôl mwyn cymharu ochr yn ochr ei gilydd. Mae hynny'n bwysig, yn hollol bwysig. Dyma ni'r eboles oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu blwydd, a Rookery Heaven Sent, na mechnogaeth Serena Crump o Henffordd. Cyfle eto I weld y symudiad sy'n mor bwysig ac yn rhoi'r llun cyflawn o'r stoc ifanc. Yndi, wrth gwrs. Enillydd y dosbarth i'r ebolion, dyma Islyn Tarian, wedi cael ei magu'n Trawsfynydd, ond am berchnogaeth Megan Howe o Australia erbyn hyn. Popsters Page Boy. Dyma ni yr ebol oedd yn ail. Four Oaks the Ringmaster. Ebol blwydd buddigol, sef Pafferine Page Boy. Beirniadu, i'ch atgoffa chi yr adran a'r ddornod cynta'r ffair yw Harold Zoot o'r Iseldirodd, yn byw yn yr Iseldirodd ac yn magu y Brydiau Cymreig a'r Merlod Cymreig a'i waith o'i flaen heddi. Tipyn o safon mwy a mwy o bobl yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch fan hyn yn y cylch ceffylau, ac mae'n gyfle perffeth I fod mor agos at y creaduriad hardd yma. Yndi, yn bendant. Iawn, pwy ti'n credu? Mae yna ambell Soedd yr eiliad I ti syth I fi, David. Mae o'n cael golwg eitha manwl ar yr ebol yma Islyn Tarian sydd wedi sefyll fyny yn eitha dda heddiw. Be sy'n mor dda am y nodweddion? Wedi sefyll yna, mae yna ffrant dda, yna fo pitch dda. Dyma ni yr un oedd yn ail, ond mae'r eboles blwydd yma wedi edrych yn hyfryd. Yr un o'n blaen ni nawr? Ie. Dan ofal Liesl Mead? Gyda Liesl Mead. Dwi'n meddwl falle fydd o rhwng eboles blwydd a'r ebol. Does dim rhwng, David. Does dim rhwng. Oes. Mae yna gilwobr hefyd yn does. Heledd, cofiwch, sy'n bod efo ti? Ti wedodd I. Felly, yma wy'n araf ddysgu yng nghwmni David Oliver ac yn parhau I edmygu y ceffylau yma. Stand by, part 2. Dyma ben llanw cystadlu yr adran y Merlod Mynydd Cymreig. Y Pencampwriaeth sy'n blaen ni, dyna ni yn y canol. Y gŵr pwysig sy'n a tipyn o benderfyniad o'i flaen. Harold Zoot o'r Iseldirodd yn beirniadu, yn cael cipolwg ola ar y rheini sydd wedi dod yn ôl I fynd yn erbyn I gilydd. Jyst cyn neud penderfyniad, ac dyn ni'n awyddus iawn, mae'r ebol bach na wedi edrych... yr het I ffwrdd, atgoffa ni ble wyt ti'n meddwl eitho, mae'n chwarae gyda ni. Le ti'n credu? Dwi'n meddwl falle'r
Mae o'n pendroni wan achos edrych ar yr ebol blwydd, yr eboles blwydd a'r ebol mae o, Islint Harian a Thistledown Sugarloaf. Ond i ba gyfeiriad eiff y brif wobr. Thistledown, ti'n credu? Neu ffraeli nôl i wylio ar Thomas Jones. Reit. Eiliadau sy'n blaenau ni. Yr ebol. Ti'n mynd am yr ebol. Mae'r het i ffwrdd, a fydd David Oliver yn gywir. Le mae'n mynd? Mae'n cymryd i amser. A'r steward Del Brown yn sicrhau bod hi'n gael o'n iawn. Yr eboles blwydd. Helydd cynwal ar Cymreig. A Thomas Jones yn mynd ar gil wobr efo ffraeli Rosin Hedd. Felly wi yn ar addysgu wedi'r cwbl. Wel, gawn ni weld. Dwi'n licio bod yn anghywir, cofia Helen. O, wedi dysgu'r drod y meistr, felly diolch i ti. This is finally crossing here. That's shown there by Thomas Jones from Llandysir. So felly, Pencampwriaeth yn yr adran Merlod Mynydd Cymreig a tan A yn mynd i 2-7-2 Thistledown Sugarloaf Adnogaeth Sandy Anderson a cael ei ddangos yna gan Lisa Mead a'r gil wobr yn mynd i'r eboles Ffraeli Rosin Hedd a Adnogaeth Thomas Jones o Llandysir. So we've had some very good classes in this section, in the Welsh Ponies section 3. So I'd like to thank our judge, Mr. Harold Zoot from Holland. Well, Liesl, I spoke to you not that long ago, and now you're a champion of the Royal Welsh Winter Fair. Is Sandy the breeder here? He's not here. With a bit of luck, he'll be watching on his iPad. Yeah. Very happy, I'm sure. I'm sure, yeah. Over the moon. So Back for the Supreme tomorrow? Definitely, absolutely. Are you showing more? One more in the bees. Well, many congratulations. This filly is ready for her lap of honour. Yeah. Good luck in the championship tomorrow. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thanks. We said we do. Thistledown Sugar. Show your appreciation now. Nid ar chwarae bach mae rhywun yn cipio'r Pencampwriaeth yn y ffair ia, ond dyna yn union. Nath Thistledown Sugarloaf llongyfarchiadau gwresog i Sandy Anderson y perchenog a Liesl Mead ar ben i digon yn dangos. 2-1-2-7 Ffraeli Rosin Hedd.